ole ama sain chi baile vek ole hei vo inchu khwa hi anuam lo khop maya khwa dur dewa pon lam chu khwa dur viau maya amai ro chu hei ta hianin ka choka hianin broccoli te cauliflowers te cabbage te January thangkha na chi ka ti chiak to a hei an lo lian to em maya kolbari te ti chuan hei an ni ho hi thlasik ngam an ni a chu wang chuanin voin lampang hian chuanin ka huan vela han da chua kan tuma nimin khan bul som vel chu ka phun chuak to a voin hianin ruwa sur lo chuanin ka phun chuak leng ka tia hei te an yak an mani individual in ka phun son le a ka phun son atang chuanin hei an lo lian le to em maya phun son an ngai le to ni tu na chuanin huana phun an ngai to ta chuanin he lama te po hian noi lama te hian oma kol heng hi kolbari an nya na hi tlemin akir deuh hleka heng ana bial deuh hi cauliflowers ania heta hianin broccoli ani boka an lian du khop mai hei helai ka chauka window nisa hianin kada an thang ve zot zot maya heng broccoli te hi chu nipuya chin chi ani lawa classic nipui tho lo tho main kan chin angai ani nipuya chuan asalutuka engma ani theilawan par zela chuwang chuan tun hi a hun lai takania voina kan phunson ang kati ni kan khwa hi aro ngoi maya tuna ri chuanin hei ti fai tur po ka nga maya hei hi nimina lampanga ka phun kol bari ania chuan hei swiss chard hi chu thlasika po an thi chia lawa an ron to vele chuan hei ka inbula te hianin nikum lampanga cabbage ka chin na tawa khanin kan chinga hei nizana khwavot ang reng viau na in an survive doni na langa hei an nung thang reng viau maya tin helama hianin ka Brussels sprout nikum lama mi kha a chete te hi oma ma se hei rinain alo om vele tlat maya I athido na mokatia ka ngai sakto lo khan nya hei ma se hei a Brussels sprout chi alowa ma se achung lampang hi chu hei an lo tha ka en kol mia lawa then chu hei an lo para Brussels sprout hi chu tui kan ti ve kan chung pon hei rin ai chuan lo mu nam viaw ani hi hei in kara hianin enge ni cauliflowers te chu ka chingang ka tia bul thum hei hi ka garlic ania anron totan ve toni garlic po hi thlasika chin ania pota hianin chin ol sammaya ti hianin anron chiak chove a alom om khop mai hei anron thang chove zele ole hei ka huan lampang po aram khop maya hei hei hi khel ania classic chung zong hian an thilowa an ranchor ve zela ka ei khop phi chu an om mani chuan helai vela hianin ka an chamte chu nakina kala chinga ka ron phun chua ka nga hei dania te po hi classic vegetable ania hei enge ni herb zok mole an ron ma ni ei khop te hi chun lo om ve zela chuan ka swiss chard hi hei kan khu de uhleka hei anron hei po hi anron om ve tan hei ei khop hi chu om mai do na hei hi october tha khanin hei hi ka potato ania kada vek to chuan potato chu kala ching thonga ma se heta hianin ni kum khanin pound som thumai tam kha ka la chua ka pound nga ka chinga heta hian pound som nga vel deuh tho kan la chua ka ni ai tun kuma po chu tiang vel chu
mu hanin be sei photila hei in chi thum in chi li vela cha in kan khu phota thasik chung zong in an oma spring a chuan an ron kal chuak vele mai chuan ka ringa chuan hei kan ram diai ni hi kapurun lungbul bulte po hei temin oma hei asparagus ania an hei hi chu kumten a lo om chin ya ro vek thona in chuan he la hianin ka swiss chard te po an nia hei tuna hian chuan kan ro em ringot maya hei ka strawberry te po temin khwan lum dewanga an ron om tran don in langa hei I fai tur ka nga hle maya ka Huan a hianin na ka nga hle ni hei chuan hei hela hianin letas te po aron om ve a heng te pui ka chin po ni lowa chi tanga ma ron tia kan ya na ka nga don hle mai nakina kan tro tak tak kuna kala ron kilang le don nia hei ti hianin tuna chuanin him lo tro then khathi han po fa ya nga ya kan ram diak khop mai yang po ni se hei te hi chu ni min lok khanin ana te zik no te kan la kan baya tui ve khop maya I rin ai chuanin ati thei khop mai ole Vawiin chu hei ka antram phun son tur te kha kan tia ni leng de thoin wa sura tuna hian hei thlai khothim don hianin asura re dewa chu wang chuan hela hian kan phun dona phun tur ka nga viau maya hei hi helai ka raise bed ta hianin kan phun photanga raise bed dang pathum so oma amero chu helai tang hianin kan chan phot mai don ani chuanin hei thoin kan tianga hei fertilizer organic fertilizer le hei bone meal hi kapun na khan kan tel dewanga chung chu kan tia hilaya tray khati chu atlar pahni zelin ka daanga kapun zo thei emang chumo adang phun tur ka langa boka oni se khwa hi lavot em maya chu wang chuanin du angin po na la chet thei lava zana phei chuan degree som thum te degree som hi panga te la nia chu du angin ala ti thei vak lawa po ni se tang hian han ti photila hi chu ka sap thei phun kha ne ron trol em hian bi ni in ka da anga chuanin dan phul den anga bone meal hi acha em boka nu bikin an lo pa phuna khan phun zot phut mai la kholum huna chuanin ati chi don lo sia kholum chuan an par mai broccoli te hi chu ni mi hi hei broccoli ania okay khan hemi nuwa hianin mulch kan han da le anga khwa chu avot lutuk lawa azia khop mai hei thil khai phun na chi chu ni khop mai hei give water for this. So nga mulch kan da lenga. Ole khati zong kha tuna tan chuan ni se hei raised bed pakhat chu kan da zawa pakhat pani pathum pali panga pali pasal pali kwa som kan so pali
broccoli ไอ้สมปังอาแต่ยังจะทิ้งซะว่าให้มีกันพุ่นนูคานินให้ยานกะคูเลตแต่เวกา shredded hardwood mulch ฉันเทียจูให้มีคานินตุยค่ะอารมณ์ติดน้องแรงโดนตานี่ตุยเล็กคนมีสัตว์คนหนาคานินอารมณ์ติดน้องเทตาจูบางส่วนให้ยี่ปุยโมมา hardwood mulch อาจารย์ชวน straw เตกระดามาจู hardwood mulch จูน่ะชวนกับมังโจกันนี่เอ็งคนนี้เซ่ขัดที่จงคาร์โลนี่พดเซ่กันดารอนชุนจอมเลยโดนเนี่ยกัจจันเนลเต็มเราเอ็นสักเซลบางินกันลมมาthank you so much and God bless